West Karbi Anglong lakha hini Amreng constituency keparlo Harbasa arong edon inut chelangsi methang tovar kacheselam pon. Pinpur me non ruling sorkar atum kehangkong development pu alamthe Harbasa arong arat atum thekdun longlelang. Lasonsi rong rup chingthurji pulote aphrangsi ke melang tovar abangke mesen nangji. Lasonsi pini Harbasa arong an pherangke atum kahumri dam ahut nangkachethandun ateng ke nelitum aphan abatai batailo sorkar atum bangso tovar aphan nangkachechak. Bonsitame pini arni antame thangnat asai kedeng ponta theklongle. Lasi pini nelitum non choklem chodam mate kamjam apor ahut sitame rong isi thurpak edon inut chelangsi methang kacheleng kemesenji aphan tovar selam pon nangkoklo puta alanglitum pen nangchethandun ingti. Lapen man pen kedo kethe keding atum jasemet pet dak local EM D Uphing Maslai aphan sitame tovar abang nangrap vek tha pusi alanglitum pen choningri pon pado. Pu rong kachehelat atovar nelitum kasiksak ajoine non mena si adon phu hisap pen nelitum chingrum si nelitum arlong kethoklo lapen lahai atovar sorkar atum ta nelitum aphan nanglangledet ajoine nelitum non lapu-an kesung kephu nanglo nelitum. Nangkechak ke dolo. Hala sorkar mane la kini la election aphrang phrang vanglote campaign vang ahut ta nelitum aphan nangpu kangji. Lason non election det nangpehai det lote lason lason tovar nangpipo puji. Sitame nelitum non anta thang nangkerap bilang nelitum la tovar son son apharman ke. Chinthong pen Himari Rongphar, Karbi Anglong Live.